الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم وصلى على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وآله وصحبه وسلم استغفر الله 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 تائبون إلا الله تائبون إلا الله تائبون إلا الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت عليها ما اكتسب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فدرسنا شيخنا رسولنا محمد وابننا صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وذريته بأن الله يعني في الجنة وفعنا بسنن وآله في الآخرة ويجعلون من اسم ورزقنا محبة وفنا على من توشن في سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سنة وكل مقدم محمد علي وعن جميع سادتنا علي وعن وصلي وقال ذو الكريم أجمعين أن الله يغفر ويرحم ويغفر الجنة وقال بسنن وارم وروم في الدين والدون الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فدرسنا بكل مقدم محمد علي وعن جميع سادتنا آل وعن وصحبه وفرد الكلمة أجمعين أن الله يغفر ويرحم ويغفر الجنة وقال بسنن وارم وروم في الدين والدين الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سيدنا بارك بن الصحيح ولد عباس بن الرحمن العطاس بن عبد الله بارس وسوله وفرد ذكرهم أجمعين الله يغفر رحمه في الجنة وفرنا بسنة الوارث ومنون فحاتهم في الدين والدين الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فاتحة أولياء والشهداء وصلاة الرشد والدينا وشيخنا وعلي ذكرنا أجمعين صلاة هذه البلدة من المؤمنين المسلمين نسأل الله يغفر ويرحم في الجنة ونبي صلى الله عليه وسلم في الدين والدنيا الآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فتح بالقبول تم كل سؤال الله ولا صلى شأن الله رغباتنا في الآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لا لأحباب دينا وشيخنا في الدين لطف وعافية ولن يتن الله ينوي قلوبنا وقلبنا من تقى الهدى والوفاء والموت على الإسم والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق السيد ولد عدنان ولكد الصالح حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيدا يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال عظيم السلطان سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى لك الحمد إذا نسأل بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين صل وسلم على سيدنا في الملائكة
وتابعين على إلى يوم الدين صل وسلم على محمد حتى ترسل اللهم أنت عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونسألك أن نعودنا أنفسنا أموالنا وأهلنا كل شيء ضيسنا ومجنا وأن فيك نبيك وأمالك وأيدك وجوار من كل شيطان مريد والجبار عن المدعين أذيبك من شر كل شر إنك على كل شيء قدير اللهم وحدنا بالتقوى والاستقامة وعيد مجمتنا لا في النهار والمال إنك سميع الدعاء وصلى اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كمال متابعة الله ربنا يا رحمن الرحيم سبحان رجاء ما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waktu Isya tinggal 10 menit. Ya, tapi insya Allah walaupun 10 menit singkat, padat, tapi bermanfaat dunia dan akhirat. Nah, kita dengarkan langsung tausiah daripada Syekhuna Syekh ya, Al-Fadil Al-Alim Ad-Da'i Allah, yaitu Syekh Abdul Fattah bin Muhammad Wajih dari Hadramaut. Dia salah seorang yang banyak mendapati guru-guru besar di Hadramaut ya. Nah, jadi kita dengarkan tausiah beliau. Fali falyatafaddal mashkur ma'jur. هذا نور الهدى. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. نحن في غاية الفرح والسرور أن نلتقي بهؤلاء الأحباب والأخوان والذي نرى على وجوههم آثار المحبة للعبادة والطاعة والذكر وعمارة ما بين المغرب والعشاء. الله أكبر. Alhamdulillah, beliau mulai ceramah beliau dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang tidak bisa kita hinggakan. Nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala tidak bisa kita hitung saking banyaknya. Kemudian dia bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salawat bil qulub, yang salawat tadi dikirimkan juga kepada keluarga beliau, sahabat dan para pengikut beliau sampai hari kiamat. Kata beliau, tidak ada yang bisa menolong kita untuk berbuat taat dan meninggalkan maksiat kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kita, kata beliau, dalam keadaan sekarang sangat gembira luar biasa. Kenapa? Kita berkumpul ya di musala yang penuh berkat ini ya, untuk berzikir kepada Allah, bersolat kepada Rasulullah SAW, saling menasihati wa tawassul dan saling mencintai ya, hati kita ini mahabbah ala ikhwanil muslimin, sesama muslim. Dan aku jisidin melihat ya wajah-wajah Muhammad ini, wajah-wajah orang yang saling mencintai karena Allah Subhanahu wa taala. في مصلى مسمى جميل، اتحاد النور الهدى. الله أكبر. النور والهداية، يتحد النور والهداية وهم أعظم مطلب للإنسان، أن الله يرزقك الهداية وينور الله قلبك، ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. وفي الآية الأخرى يشرح صدره للإيمان فهو على نور من ربه. الله أكبر. Kata beliau, kita berkumpul di musala yang namanya Ittihad Nurul Huda. Kita setiap orang yang hidup di dunia perlu hidayah dan cahaya daripada Allah. Siapa yang Allah berikan hidayah petunjuk, maka Allah akan terangi hatinya. Iya. Dalam ayat Allah Ta'ala berfirman, siapa yang diberikan petunjuk, ya maka orang itu akan Allah berikan senantiasa pertolongannya dalam segala keadaan. Dalam hadis, dalam riwayat, dalam ayat yang lain lagi, yang Allah berikan siapa yang beriman dan Allah berikan petunjuk, maka orang itu akan Allah berikan ke hatinya itu senantiasa lapang, senantiasa senang hatinya. وهذا النور والهدى والذكر. الله سبحانه وتعالى أمر سيد الأنبياء والمرسلين أن يصبر نفسه مع هؤلاء المحبين والذاكرين
والعامرين لأوقاتهم في الصباح والمساء بالذكر وبالجلوس في مجالس الذكر. قال الله سبحانه وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. الغداة الصباح والعشي المساء، يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Kata beliau, ya, kita perlu dan yang namanya cahaya dari Allah, petunjuk daripada Allah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana ya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bersabar bersama orang-orang yang senantiasa mereka itu berdoa, berzikir, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu pagi dan sore, sabah dan masa, semata-mata mereka berkumpul mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan kalian jangan sampai berpaling daripada orang-orang yang demikian, kata Allah taala. Jangan kalian mengikuti orang-orang yang senantiasa tujuannya itu duniawi syahwat saja. Tapi bersabarlah, berkawanlah, bergaullah, bertemanlah, bersahabatlah dengan orang-orang yang senantiasa mereka hidup dunia ini, ya berzikir, ya beribadah, hadir majlis ilmu, dan daripada segala aktivitas ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma ajmal ya ahbab an yaqdi al-insan هذا الوقت بين المغرب والعشاء الذي هو وقت يعني يسمونهم الأربع الأوقات الذي إذا ضاع عمر الإنسان كله لو ربح هذه الأربع الأوقات فقد ربح العمر كله. بين المغرب والعشاء واحد من هذه الأربع الأوقات. الوقت الأول قبل المغرب ولو ب10 دقائق، والوقت الثاني بين المغرب والعشاء، الوقت الثالث قبل الفجر ولو بربع ساعة، والوقت الرابع من أذان الفجر إلى الإشراق. هذه 4 أوقات وقت العطاء والتنزل الإلهي والأنوار الإلهية والهداية الإلهية اللي جمعتوها أنتم بل النور والهدى. Kata beliau, ya, kita sekarang berada di waktu bainal maghrib wal isya. Hendaklah waktu ini kita sangat pentingkan mengisi untuk ibadah. Karena kata ulama, siapa yang menggunakan 4 waktu ini, walaupun dulunya hanya bahari, banyak lupa, banyak kekurangan ibadah, tapi kalau menggunakan 4 waktu ini, maka Allah Subhanahu wa taala akan sempurnakan waktu-waktu yang kurang bahari. Apa itu waktu? Yang 4 diantaranya antara maghrib dan isya ini kita. Ya. Yang kedua, sebelum waktu maghrib walaupun 15 menit atau 10 menit. Itu 2 waktu yang kedua. Yang ketiga, waktunya sebelum subuh walaupun 15 menit atau 10 menit, sempatnya beribadah, ya sembahyang kah, sembahyang wudu, taubat kah, baca istighfar kah, sempat menggunakan waktu tadi sebelum subuh walaupun 15 menit atau 10 menit. Dan waktu yang keempat adalah dari adzan subuh sampai waktu isyraq. Jadi siapa yang menggunakan 4 waktu ini, maka Allah Subhanahu wa taala berikan anugerahnya, rahmatnya, cahayanya, petunjuknya, anugerahnya yang besar bagi orang yang menggunakan 4 waktu yang sudah disebutkan tadi. Artinya kalau kita menggunakan 4 waktu ini, maka Allah Subhanahu wa taala akan menutupi seluruh kekurangan ibadah kita yang telah lalu. Ini penting, mudah-mudahan kita mau melaksanakan 4 waktu ini. Amin. وقد كان يا أحباب العالم الإسلامي قبل أن تأتي الحضارة الحديثة اللي شغلت الناس بالشوارع وبالأضواء كان الناس بين المغرب والعشاء لا يقضون هذا الوقت إلا في المساجد أو المصليات، وإذا كانوا حتى في البيوت كالنساء لا يقضون هذا الوقت إلا في الذكر وقراءة القرآن أو مجالس العلم. حتى أنه عندنا في ترين مرت مئات السنين، مش شهور، مئات السنين مرت، كان الناس بين المغرب والعشاء لا ترى أحد، لا كبير ولا صغير، لا ترى أحد في الشارع، كل الناس فين؟ في مجالس العلم أو الذكر أو قراءة القرآن بين المغرب والعشاء، يقرؤون حزب قرآن بين المغرب والعشاء. لا تجد أحد في الشارع، أنت تمر الشارع فاضي ما في أحد، كل الناس في المساجد وفي المصليات وهكذا. وإذا النساء مثلا ما في عندها المصليات أو شيء، في البيوت مشغولات الآن وقت الذكر.
Kata beliau, dulu, ya, di mana aja, ya, terutama wadah kita ini di Banjar sebelum ada jalan raya masih sungai. Kalau di hulu sungai itu masih jalannya bebatuan, macam-macam. Itu orang antara maghrib dan isya kadadanya yang ya merotet nonton TV kadada. Semuanya lelakian bebinian itu berzikir, baca Quran di masjid atau di bahkan atau di rumah. Itu memakmurkan antara maghrib dan isya dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau, nih 100 tahun yang lalu atau sampai sekarang di Tarim Hadramaut itu kada pernah ada terdapat orang yang nongkrong kayak kita antara maghrib dan isya di jalan-jalan. Itu kosong, di luar itu jalan nggak ada. Kenapa? Karena semua orang-orang yang ada di Tarim itu iya sibuk di masjid ada, di musala ada, bebinian di rumah. Apa gawian mereka? Mengada majelis ilmu, baca Quran, tadarus Quran, atau berzikir, atau ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mun hendak mencari orang di luar habis maghrib, antara maghrib isya ada dabian. Tapi mun hendak banyak di sini cari. Nah itu, ini apa suatu ya yang harus kita pikirkan lah. Kita ini semakin hari semakin tua. Ajal parah, apa sanggup kita? Nah, sini membedakan 4 macam waktu tadi yang bisa mengejar kekurangan kita, yang banyak lupa, yang banyak maksiat. Ya, maka gunakan waktu ini agar Allah Subhanahu Wa Taala memberikan anugerah yang besar. Walaupun kita bahari banyak kekurangan, maka Allah akan sempurnakan. Kita akan dijadikan Allah sebagai hambanya yang dicintai Allah, yang sempurna di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya, خلاص الذن أزيد ولو دقيقة. يذكرون كبار السن في تريم، يذكرون يقولون كان بين المغرب والعشاء في تريم لا تجد محل دكان مفتوح قط. الآن في أمور تغيرت بلا شك، لا يزال في تريم خير كبير، لكن في أمور تغيرت. لكن قبل ما تأتي هذه الحضارة لا تجد دكان بين المغرب والعشاء مفتوح قط، كل الناس في المساجد. وأزيدكم زيد واحدة، يقول كان إذا واحد جلس بين المغرب والعشاء في الشارع ولا شيء كأنه ارتكب معصية، كأنه أي واحد سيمر عليه من الكبار أو ذا أنت في الشارع كأنك ارتكبت معصية. طيب هو حلال جلس في الشارع، يعني أنت مجنون، بين المغرب والعشاء وأنت في الشارع. تتخيلوا إنه هذا الكلام كان إلى قبل تقريبا 50 سنة 40 سنة، هذا كان إلى كذا. يعني ناس في سني يذكرون هذا، قالوا كنا صعب، تخاف إنه حد يراك بين المغرب والعشاء وأنت في الشارع، كأنك ارتكبت جريمة. شوف من حرص الناس على هذه الأوقات. شوفوا الآن كيف الناس أغلبها في الشوارع في هذه الأوقات. أذن أولا بعدين أنا أترجم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. على سائر الأنبياء والمرسلين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة الشريفة الدرجة العالية الرفيعة وبعد المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم نسألك العافية في الدنيا والآخرة. ربي اغفر لي ولوالدي ربي اغفر لي ولوالدي
وارحمهما كما ربينا صغيرا اللهم بارك لنا في الدنيا وكرم وارزقنا بكم طاعتك وارزقنا برحمة صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين. Nah, itu penting sidin. Itu ditarim bukan sidin membanggakan tarim kada. Tapi tarim yang bahari. Walaupun di sidin kada dapang atau daerah-daerah yang bersih daripada pasti karena perubahan ya waktu, perubahan artinya zaman itu pasti ada bang kekurangannya. Cuma ini sidin mengisahkan kesempurnaan orang-orang tarim yang bahari. Itu pian kalau hendak mencari orang yang di jalan nongkrong itu kada ada di sana. Yang Tuhannya, kekanakannya, kebiniannya, mereka memakmurkan antara maghrib dan isya ini dengan ibadah. Maka ada ibadah seorangan atau jamaah, maka ada belajar tadarus Quran itu ditarim bahari. Kalau ada yang keluar rumah juga antara maghrib dan isya itu dianggap maksiat. Padahal keluar aja. Salah satu jika ada orang yang Tuhan pas kebetulan lewat mungkin ada keperluan mungkin untuk sakit parut apa keluar dari masjid melihat ada seseorang yang di luar kenapa ikam di luar sini bapak digawi di sini orang kan ada yang di luarnya itu takut pasti ditakut kayak maksiat tuh pak padahal ada ya pacaran ada misalkan kalau yang melihat apa lihat bebatuan maksiat jadi orang bahari itu keluar rumahnya aja antara maghrib dan isya menganggap itu satu dosa apalagi berdosa magini ada digawi nah jadi karena ada teguran itu dan ada kasus kejadian menjadikan contoh bagi yang lain jangan keluar kena supan kena bahasanya ya masukkan ke dada soalnya ke dada orang yang di luar rumah keluyuran ke dada akhirnya semuanya nantinya makmurkan daripada antara karena mereka tahu kadar seluruh anugerah Allah al-kunus itu di antara maghrib isyain naqsul khatimah rahmat keampunan ya kebahagiaan dunia akhirat maka dengan memakmurkan ibadah zikir ke salawat ke majelis ilmu ke nah mudahan kita bisa istiqamah nih Allah bukan hati kita bisa menggunakan antara maghrib isya dari sekarang niat sampai meninggal dunia amin ya rabbal alamin nah kata beliau juga dan sidin tahu sedikit kada tersebut dan juga kada toko nah kada yang toko yang buka walih ini mungkin ada aja sidin cuma kada banyak lah namanya nah aku kada menambahkan tarim itu bersih wajib sidin itu yang bahari itu kada toko yang buka antara maghrib isya ini ya apalagi hari Jumat begini itu kada yang terbuka toko-toko tertutup semuanya sampai sekarang itu tarim kalau waktu sholat itu mereka tutup. Menurut kita 5 waktu buka aja ya kada. Nah, itu mungkin di tarim yang terjaga kalau sholat 5 waktu, sholatul khams dukan. Nah, ditutup di sini untuk sholat 5 waktu terutama antara maghrib isya itu mereka kada buka. Wah, saking yakinnya mereka rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. قد يزور واحد الآن كريم ويجد دكاكين مفتوحة بين المغرب والعشاء أو وقت الصلوات. أنا ما أتكلم عن الآن في ناس يقفلون وفي ناس بدأوا يتأثروا بسبب الحضارة الآن اللي جاءت هذه. أنا أتكلم عن تاريخ تريم يعني ما كان في السابق كان هكذا ما ذكرته لكم فلو زار حد تريم يقول والله الأستاذ قال لنا لا أنا أتكلم عن تاريخ أيوة الماضي أما الآن بدأت الآن يوجد هذا ويوجد هذا هكذا. Jadi sidin sama jaga kita di Banjar juga cuma lebih bersih di sana lah daripada di sini kan. Kenapa dulu di sini ya memang kadada namanya toko tuh waktu sholat atau maghrib isyanya buka kadada ya tapi sekarang mungkin ada jadi sini namanya zaman perubahan zaman sudah tegayur zaman ini berubah wajar aja ada cuma kada banyak adalah gitu nah ya perubahan sudah masuk ya itulah gangguan virus cuma kada surusak pada kita banyak banget itu Bang ini kada ada yang menyambati toko-toko orang lain kada lah niatnya sidin aku mengisahkan kebersihan tarim yang dulu itu tarim yang dulu itu murni 100% kalau waktu sholat waktu antara maghrib isya ini kada ada toko yang buka kada ada
Nah, itu. Jadi mudah-mudahan kita yang habis kita nih nak mau toko orang ada kalau urusan orang, nih kita yang hadir pengajian. Kalau habis toko waktu sembahyang, tutup dulu. Nggak maghrib isya istirahat dulu. Ya, habis isyanya buka. Nah, itu untuk mengikuti apa? Orang-orang yang kita kan anak berkat. Ya kada anak berkat. Nah, itu umpati orang-orang soleh terdahulu. Nah. الآن في هذا الزمان تغيرت الأمور. الأسواق مليانة ناس والمساجد فاضية وأماكن العبادة والطاعة ومجالس العلم ومجالس الذكر والمصليات فاضية إلا لا شيء لو في أشيوبة ولا مساكين ولا كذا يجيون لها. أما شباب وذا لا شباب ولا شابات كلهم في الأسواق أخذتهم دنيا ولا شهوات ولا لعب ولا ما تعودوا حتى أنهم يجلسون في هذا المسجد في المساجد في هذا الوقت في المساجد أو في المصلات. ما هم متعودين حتى يشعرون بضيق إذا يفرون إلى الأسواق. Masya Allah. Kata beliau, la ilaha illallah. Ini Jisidin, zaman sekarang ini banyak pasar banyak ya kada. Orangnya bang banyak juga. Tapi kalau hadir dalam kebaikan di masjid dilanggar, itu kosong banyak di sini. Kecuali yang diidolakan, yang viral-viral ya, kesana yang ada viral-viral ya ala kadarnya ya majelisnya. Nah itu, padahal semua majelis sama, yang banyak sedikit sama semuanya. Gurunya yang keluaran kah di sini kah sama sebenarnya guru. Hakikatnya Nabi Muhammad guru seberataan. Kalau mandang itu tetapnya hadir, tapi mandang ada kesana ya ada syekh yang viral, ada syekh yang ada viral, ada habib yang viral, ada yang habib yang viral. Orang pandangan yang mengajar Nabi Muhammad tetap aja hadirnya walaupun guru itu kada terkenal, tapi yang belum sampai dianggapnya nah ini Nabi Muhammad hadir, biar yang banyak biar kada sedikit Nabi Muhammad kada hadir. Siapa mana dalilnya? Ada. Itu yang kada sampai. Yang sampai santai aja, tetapnya menghormati yang terkenal dihormatinya, yang kada terkenal tetap dihormati. Wah ini kada yang terkenal dihormati, disambut, yang kada terkenal kan dihirani. Kenyataan ini fakta di akhir zaman. Nah itulah akhir zaman. Kata beliau, kalau orang bahari itu artinya pasar kedada jarang dan pasar tutup kalau waktu sholat. Tapi jamaah ini sini pasar banyak. Yang hadir di musala di masjid siapa yang hadir? Yang tuha-tuha, yang para inna dengan rajiun. Yang anumnya di sini sabah mana yang muda-mudinya. Nah, ini pelajaran kita bisa kuit anak itu kita ajari gemar untuk ke masjid, gemar untuk hadir majelis taklim. Uninya kada biasa kan anak waktu muda-mudi itu untuk hadir kebaikan, udah Tuhannya kayak apa? Oh, biar aja kena bahasa kitanya, karena kayak aku sadar aku bahagian gitu. Jo keluyuran maghrib isya misalkan jangan pina selajur kita keluyuran sampai tuha. Malam Jumat orang beribadah mari isya ini ketungging. Pas orang meninggal dunia siapa yang mengirimi ditungging? Mun kita ajak anak cucu kita kebiasa maghrib isya, ya terutama malam Jumat itu mengaji, majelis ilmu, berzikir. Kita meninggal dunianya istiqamah di situ, himung kita dikuburnya mengirimi kita. Nah ini penting yang artinya tambahan biar kita paham. Artinya penting antara maghrib isya bukan untuk kita, untuk cucu kita. Karena di akhirnya bunyi di sini tengah malam biar pun berjalan ya sepanjangan itu mudah-mudi hibak pasarnya di kafe. Nah, ini kenyataan kita melihat itu kayak apa ya tapi tetap kita pada kau dakwah dengan doa dan dapat hidayah mereka kena sadar kayak itu lagi berdoa kayak apa ya jangan disumpahi mensumpahikan anak kita yang kada baik, anak orang jadi baik. Jadi siapapun anak kita ke orang kada doakan dan hidayah semuanya. Mau kada kau menceramahi, nah doakan dah mereka mudah-mudahan kita aktif doa dan semuanya dapat hidayah. Amin. يعودون أولادهم على الحضور. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فينا وفيكم، يبارك في هذا المصلى الاتحاد نور الهدى. نسأل الله أن يبارك فيه ويجعل له محل نظر الله وعطاء الله ويملأه بالذاكرين والعابدين والخاشعين والخاضعين والمصلين
والتالين والعابدين، واجعل فيه كل خير ظاهر باطن، واجعله محل النور ومحل الهداية ومحل الرعاية ومحل العناية، محل الخيرات الحسية والمعنوية الظاهرة والخفية، وييسر لنا ولكم الأمور، ويشرح لنا ولكم الصدور، ويقضي لنا ولكم الحاجات، ويوفقنا وإياكم ما يحب ويرضاه، ويعمر أوقاتنا كلها في طاعة الله وفي رضاه وفي خدمة دينه، وأوقات أهلنا وأحبابنا ومحبينا، ويرفع ويدفع عنا وعنكم عن المسلمين الأذى والبلاء والغلا والأمراض والأسقام والفتن والحروب وكل ما يشغلنا عن الله. نسأل الله أن يشغلنا بطاعته بمرضاه وبمحبته، ونسأل الله أن ينصر إخواننا المسلمين المجاهدين في غزة وفي فلسطين وفي سائر بقاع الأرض نصرا مؤزرا، يحقن دماءهم ويشفي جرحاهم وينصرهم على أعدائهم، ويخذل ويبيد الكفرة والمشركين من اليهود والنصارى المعتدين، ويكفينا شرهم بما شاء وكيف شاء، ويغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمحبينا ولآبائنا وأمهاتنا وجدادنا وجداتنا وأخواننا وخالاتنا وعمامنا وعماتنا، وأن الله يبلغ أخينا هذا الرايح للعمرة مقصده، وهو وأهله من سيده يبلغ مقصده ويقضي حاجته، ويرزق زيارة بيت الله الحرام وزيارة النبي عليه الصلاة والسلام، ويبلغنا وإياكم تلك الأماكن وتلك المقامات، ويقبل منا ونذهب سالمين غانمين ونرجع سالمين غانمين مقبولين بقبول الله سبحانه وتعالى، يشفع فينا الحبيب صلى الله عليه وسلم، ويدركنا في شفاعته ويحسبنا عليه، ولا يرينا مكروه فينا ولا فيكم وفي الإسلام والمسلمين على هذه الدنيا وكل انت صالحة، غالبا لكل خير دافع لكل شر وضير، على ما نوى سيد الحبيب عمر والحبيب أبو بكر مشهور ومشايخنا في العلم والدين، أن الله يدرك النيات في النيات والدعوات في الدعوات والأعمال في الأعمال. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة وإلى حضرة الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Terakhir beliau wasiat, jaga anak cucu kita aja saja. Biasakan mereka untuk hadir majelis ilmu, majelis kebaikan. Kemudian beliau tadi berdoa dengan doa yang panjang untuk keberkatan, keselamatan bagi kita, keluarga, tetangga, muslim-muslimat yang hidup maupun yang meninggal dunia, terutama saudara kita di Gaza, di Palestina, didoakan mudah dapat keselamatan, dibantu Allah Ta'ala, nasran, artinya nasran, bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang beliau mendoakan kepada saudara kita tadi Pak Heri dan istrinya yang berumrah, mudahan diberikan keselamatan dari sana pulang pergi, dan demikian kita mudahan juga disampaikan yang belum berhaji berumrah, mudahan disampaikan di sini ke tempat ziarah ke makam Rasulullah, ya ziarah kepada makam Siti Khadijah, dan ya makin keberkatan di sana. Dan mudah-mudahan kata beliau Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya mengumpulkan kita nanti di akhirat mendapat syafaat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.